Kedam tang wo signify porni Dolamara Cultural Complex along Karbi Students Association Dolamara aropi atum arpu kachelar. Bangso ho jirsong ingtia phan KSA Dolamara aropi chon bang anghoy kepek. Kedam tang wo signify porni KSA Dolamara aropi atum arpu kachelar amai padopon. Bangso hot medarson tok bipen kechari pon amai along rap chon bang jirsong ingti pensi kachetong dun aluhi atum aphan pachini pon. Kachidong dun aluhia man pen rada sai klembang Peterson rongpar KSA Kajironga District Amaipu Santos rongpi chunbang Darsing Singnar pen danglok ke ongdung ke thekiding atum chetong dun Bangso amai long Santos rongpi pen kaning jepon ke KSA pulote majok racharia song along ta chepa okdun longle athe khei long ri long pat akisung along karjap dun nangji atumlo bonta KSA Dolamara aro achunbang Angelson Teron ke Congress asong along si Chirap chito dun lapen rata thingno along ta Congress amunit pu chipaklang da khangjang lasi nilitum KSA Kajironga District lapen KSA Dolamara aro atum Angelson Teron aphan arpu pen pasun ponang koklopusi Santos rongpi pen ningje pon arpu pasun tu bangke ha central pens damela so kam claim kle district pen damela so kam claim kle dak branch along ta president pen chenglok angton situm ke claim kle akamalang bangke secretary nugat si claim KSA pen leaflet bonai si nondu ke arong damsi rajaning ti congress candidate phan pahai nang jibu pen KSA alama pon pen si arong kidam jibu pen alang li phani ri tum than lo ni phon ni tro hoptan da than lo tamelang li kroi kre ama sialang li phan bangke pasunang tum Lason si KSA Dolamara aropi along akimi chon bang jirsong intipen keningje pontuke non niliphan arpu kimi nangki piapot Dolamara KSA aropi atumaphan chorolo lapeni lisitami un anpen khailong ri long pat akisung along an arjabdun popasi ningje pon nilitum bang non si kirika mamai along jitu nitum Angelson of Han pasun det pen nilitum kangwai pon ke alang li jirsong inti phan si nilitum ingwai pon lo alang li amithang kam chiklem pami pasela alang li phani tum ningthe pami pen selang pantek pon lo tangte Angelson ani tum lo pen chekak daga phi alang li jasimet pini asong amhang pathegi pulason aning ke mathaduma Ado aho alang li velek asong amhang pathegi phando sitami non ama alang li tum sitami la election ama si alang li bang congress long si penangan RDP don pot si non penangan ma election data official lang li form ta hai ba kaprek asong long pholong kunon ba kaprek asong long chelang non ta hai ba sitami non amat kenili tum thang sitami news long lelang Dolamara pen arjison rongpar karbing long lai